Sithetha ezantsi. Bamfundisa uFrance. Kodwa uYesu apha olwakho unqano akalihlabeza bawumthi okanye kalufihla ngoba uthi umbhala pha wathetha ngelizwi elikhulu zancakama intaba zeJerusalem khameneko wethu wathi uYesu apha Ndinxaniwe ngegama lesiGrike esikapho ngangithetha ukuthi unxaniwe uYesu physically, unxaniwe spiritually, unxaniwe uYesu emotionally. Awusikhali ngoba uzinhlungu zomzimba khameneko wethu wathi akubene sivile inhlungu zomzimba bawumthi wasibekela ecaleni wakhumbula babakho abantu abadinga ukusindiswa wanqana uYesu enqanele imiphefumulo elahlekileyo uthi uthatha usuka pha wayebethelelwe namabhatha amabini kodwa elinye laguquka umongameli uMasawa kodwa elinye ibhatha lahlala lashiyeka esonweni wacinga uYesu kazi bangaphi abantwana bakaThixo abashiyeka esonweni. Yiyo loo nto esithi uYesu apha Ndinxaniwe ngoba ukhangela imiphefumulo yabantwana bakaThixo elahlekileyo ezweni. Khameneko wethu Ndinxaniwe, Ndinxaniwe basondela abantu abangayivayo into ayithethayo. Ithi imbaleki eBhayibhile abamnika amanzi kodwa basuka bahlekisa ngayo uYesu phezu komnqamlezo. Lilizwe elathethwa bawukude phezu kwentaba yeGolgotha ngaloo minyaka bawusikhali esasingekho ngayo thina kodwa ngaleni mini ngalolu mzuzu lithini kuthi eli lizwi bawumthi lithetha into kokuba uYesu apha usifundisa into kokuba yakunqanelwa wena khawunqanele unceda abanye abantu okokuba apha bawukhokhe bezoshiya umbuzo bendizawubuza umbuzo othi kazi wena unqanelwa ntoni na ngoba uYesu apha unqanele unceda khameneko wethu ngoba